Zawngkhal pen kei bang lel. A zawngkhal pen kei bang lel. A lungmuang pen kei bang lel. Na min a ding na min a ding hong lamto sual lai-a. Sia lo na min. Hallelujah, hallelujah. Oh, hey, hey. Sianbang Jesu, na zahna le na anglim lai le. Oh, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Sianbang Jesu, na zahna le na anglim lai le. Thupha bang hong kawlsak. Lai kawlsak a zong thei lote. Kha thei lote. Lai pai kha zong thei lote. Lungmawl gen thei bangbangte. Luaina bang hong mawl hong pan ta, amen. Hong pan ta. An zong ne thei nai lote. An zong ne thei nai lote. Puan zong sil thei nai lote, gal le sa bang le hate, sian in aw, itna damtui hong luang ta. Hong le hi a, amen, Topa mah tawh gen thei, amen. Oh, hey, oh. Sianbang Jesu, na zahna le na anglim ngai nge, thupha bang hong kawlsak aw. Oh, hong le hi, amen. Sianbang Jesu, Sianbang Jesu hong leng aw, nang kiang lungkui ka pai dia, na min phat lo mai mit ka sim thei dia. Hong leng ing e, hallelujah. Hong leng ing e. Sianbang Jesu, na zahna le na anglim ngai nge, thupha bang hong kawlsak aw. Hong leng ing e. Sianbang Jesu, na zahna le na anglim ngai nge, thupha bang hong kawlsak aw. kilawm hi, amen. Phat in a kilawm hi. Oh, pahtawi ding hi. Khut siangthote lamto sa in, amen. Siangthote lamto sa in, na min siangtho hong phat. Phat in a kilawm hi Topa, amen. Oh. Oh. Pahtawi ding hi. Khut siangthote lamto sa in, na min siangtho hong phat. Amen. Oh, hallelujah, amen. Topa, nang bang om lo hi Topa, na na lian hi, na bawlnate lamdang hi, nang bang om lo hi Topa, nang bang om lo hi Topa. Jesu a hoih pen Topa. A hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa, amen. Jesu lamdang thulakpa. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi, ko tawh hong om khawm lamdang hi. Hallelujah. Jesu a hoih pen Topa. Jesu lamdang thulakpa. Amen. Min khempeuh sangin, hallelujah. Min khempeuh sangin min lianzaw kong pia uh hi, ko tawh hong om khawm. Oh, lamdang hi. Phat in a kilawm hi Topa. Phat in a kilawm. Phat in a kilawm Topa hi. Pahtawi ding a kilawm Topa hi, amen. Khut siangthote lamto sa in, na min siangtho hong phat uh, phat in a kilawm hi. Praise the Lord. Pahtawi ding. Oh, amen. Hallelujah. Oh. Oh, nang na lian hi, amen. Hallelujah. Praise the Lord. Oh. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Oh, hallelujah, praise the Lord, amen. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa, nang na lian hi, amen. Nang bang om lo hi Topa. Na bawlnate lamdang hi. Nang bang om lo hi Topa. Nang bang om lo hi Topa. Amen. Nang bang om lo hi Topa. Kote ading nang bang om kei Topa. Nang bang a hoih om kei Topa. A lian pen munah nangmah kong koih hi Topa. A sang pen munah Topa nangmah kong koih hi. Hallelujah. Tua Topa pahtawi vekpi in khut pen awng ziahziah, amen. Oh, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, amen. Hallelujah, praise the Lord, amen. Hallelujah, amen. Phat ding a kilawm Topa hi. Sanggam le naute aw, Topa hoihna khat vei lungngai khawm lai ding hi hang. Topa in hih zahtak it nadingin kei in bang hiam, ka innkuanpihte in bang hi lel ahi hang. Topa in hih zahtak it theih nadingin, Topa in hong kep nadingin ah, nang in bang hiam, na innkuanpihte in bang hi lel ahi hiam? Aw Topa in hong kepnate ka lungdam hi. Phat dingin kilawm mah teh Topa. Pahtawi dingin kilawm mah teh Topa. Oh, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, praise the Lord. Oh, hallelujah, praise the Lord, amen. Oh, hallelujah, amen. Oh, hallelujah. Phat ding na kilawm hi Topa. Jesu, pahtawi ding na kilawm pilna ding. Phat ding na kilawm hi Topa. Phat ding na kilawm hi Topa. Jesu, phattuah ding na kilawm hi. Halleluiah. Phat ding na kilawm hi Topa. Minthanna khempeuh a ding. Vangliatna khempeuh, amen. Vangliatna khempeuh. Ukzawhna khempeuh. Ukzawhna khempeuh. A tawntung phat ding na kilawm. Oh, halleluiah, amen. Oh. Vangliatna khempeuh. Ukzawhna khempeuh. A tawntung phat ding na kilawm hi. Jesu kong phat uh hi, amen. Jesu kong phat uh hi. Kumpite kumpipa. Hong suk aw. Hong suk aw. Hong khawl in Topa. Hong khawl in Topa. Na vangliatna kong phat uh hi. Siangtho biakpiakna kong pia hi Topa. Siangtho biakpiakna kong pia uh. Siangtho biakpiakna kong pia uh. Siangtho biakpiakna kong pia uh. Jesu kumpi hong kumsuk aw. Halleluiah, Topa, tuni-in nangmah siangtho biakpiakna kong pia uh hi. Nangmah kong pahtawi uh hi. Tuni-in nangmah kong liansak uh hi. A sang penpen munah nangmah kong koih uh hi. It tak lo, kep tak lo na tate nong it a nong kem a, tuni-in Topa nangmah hoihna a thakin hong musak na hih man Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Tuni-in kong phatnate uh a siangtho biakpiakna hong suaksak na hih man Topa na tungah lungdam thu kong ko uh hi. Nang lo ngal Topa belh ding dang ka nei kei uh. Topa nang lo ngal muan ding dang nei kei uh. Nangmah hangin Topa hih ciang a tung hi uh. Nangmah hong kepna hangin Topa hih ciang a tung ka hi uh hi. Tua ahih manin Topa tuni-in nangmah kong pahtawi uh hi. Tua ahih manin Topa nangmah tuni-in kong liansak uh hi. Amen. Tua ahih manin Topa nangmah tuni-in a sang penpen munah kong koih uh hi. Amen. Halleluiah Topa. Halleluiah. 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 Amen. Halleluiah. Amen. Oh, halleluiah. Amen. Oh, halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Ute naute, thungetna khat pai lai ding hiam? Tu laitakin ah Iraq ah i tapidawpite thahna nakpi takin thuak uh hi. Et ngam huai lo zah dongin thuak uh hi. Tuate adingin thu ngen nuam hi hang. Tunin Topa nang tektek hong deih hi. A hing sitset in ah leilak ah kilumsak dildem a, thau tawh kikap phei ziahziah. A hingin singlamteh tung khai in, khuam tung khai in a kap lum ngiat uh hi. I mawhna le i dahna teng a pua ding Jesu in lo. mi nong simmawh hong hat ciangin, mi hong simmawh hong huat ciang. Oh, halleluiah, Jesu kiang i pai ding hi. Amen. Jesu kiang i pai ding hi. A ak sung hong pom hong na khempeuhte Pasian kiangah. Lungnopna hong pia ding hi. Lungnopna hong pia ding hi. Ute naute, i vekin kiko dih hang. Halleluiah, Topa. Halleluiah. Oh, ka Pasian. Oh, Topa, mi singtangin Topa, i lakah ka mipite thuak lua, Topa. Ka mipite thuak lua hi, Topa. Hey, ho! Tuni-in Topa, ka Khristian pite uh sihna a sisan uh kiko ding ahih manin Topa tuni-in ah, oh, kha khanlawhna America hong puak ta in. Tulsa Topa kha khanlawhna hong tungsak in. ZBCM pawlpi zong kha khanlawhna hong tungsak in. Kei mahmah pan kipan in Topa. Kei mahmah pan kipan in Topa aw, tuni-in na khanlawhna meikuang kuangsak ta in Topa. Thu kong ngen hi. Hong kalsuanpih in Topa. Hong kithuahpih in ka Pasian aw. Zet bawlsiat ahi zong. Oh, Topa, nangman hong kalsuan. Ka kisam, nangmah ka kisam. Khamna khat peuh maw. Manpha Honpa i bel hi. Topa, tuni-in ah nangman kha khanlawhna kei mahmah kipansak in Topa. Amah kiang kikun aw. Oh, halleluiah, ka Pasian. Dak teng thuakpih nuam Jesu bang lawmman dang mu zo ding maw? Halleluiah. Jesu'n thei khin i sak bang bang. Amah kiangah ko in aw. Halleluiah. Topa, tuni-in nangmah kong bia uh hi. Ka lungsim khempeuh tawh kong bia uh hi. Amen. Aw Topa, tuni-in ah nong piak kha tawh zong kong bia uh hi. Pa Pasian, tuni-in ah mi siangthote in thu kong ngen uh hi. Nangmah tawh omkhawm na, na min kong pat uh hi. Topa, America kha khanlawhna hong tungsak in. Topa, Tulsa khua zong kha khanlawhna hong tungsak in. Oh, amen. Hallelujah. Oh, Topa, tuni-in ah. Oh, Topa, nangman kha khanlawhna hong tungsak in. Nangman kha khanlawhna hong tungsak in, ka Pasian aw. Halleluiah, Topa. ZBCM sungah kha khanlawhna hong tungsak in. Amen. Topa, kei mahmah pan kipanin ka hihna, ka gitlohna teng paikhiatsak in Topa. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, Topa, oh, kha khanlawhna. Oh, hallelujah, hallelujah, amen. Kha khanlawhna tungsak in Topa. Hallelujah, hallelujah. Kha khanlawhna tungsak in Topa. Oh, oh, oh. Hallelujah. Kha khanlawhna tungsak in Topa. Hallelujah, hallelujah. Oh, Topa, kha khanlawhna. Oh, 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 oh. Hallelujah, praise the Lord. Hey, ho, ho. Hallelujah, praise the Lord, amen. Hallelujah. Hey, ho, ho. Ho, ho. Hallelujah, amen. Oh. lungdam ung. Ka biakpiak nong sang na men na min kong phat uh hi. Hun om lai khempeuh nong kithuahpih a nong kalsuanpih dingin ah Jesu Khazih min tawh ki-ap ung Pa Pasian aw. Amen. Tuk kik ni, lungdam hi, Topa thupha pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I biak Pasian minthanna ngah ta hen. Tunin nang le kei nuamtakin Pasian i biak theihna ama hehpihna hang bek hi. Pasian hong ompih a, hong kalsuanpih a, tunin Pasian bia thei hi hang. Iraq a thupiang America piang lo ding kici thei lo hi. Tuni-in ah nang kiangah hong piang leh nang bang na ci diam? Kei kiang piang leh bang ka ci diam ci-in ah nakpi takin ka kingaihsun a, a taktakin piangthak khin ngawn lel ka hih teh, tu laitakin tapidaw hi keng ci lel leng ka kam in ci ziau lel lel a, suakta phot in ah, laktoh namteh, kei piangthak ngawn ka hih teh kila to lel inteh ci-in na ngaihsun kha hiam? Ute naute, dik lo kha ding hi, man lo kha ding hi. I upna a sihpih ngam dingte hi hang. I sanggamte in sihpih ziahziah uh hi. Tu laitakin thau tawh kikaplum ziahziah mawk hi. Nakpi taka thu ngetsak den ding hi hang. Tuni-in biakinn ah na kikhopna ahi zongin, thungetna na paina ahi zongin, pawlpi nasepna na kihelkhakna pen Pasian nasepna hi. Ngaihsun khial kha ken, Pasian nasepna hi. Hih zah val zong i sep theih om lopi, ngaihsunsun leng. Tua khangnote vaihawm hi e, ahi zongin tua numeite vaihawm hi e zong ci kha ding hi hang. Vaihawm hawm mah uh ven, kei a tawh kituak lo a ke, ci kha ding hi teh. Ute naute, ngaihsun pha in, tua zah val zong i sep theih om lo mai zen hi. I kikhop cih loh ngal. Tua ahih manin ah Pasian nasepna hi ci-in ah thuk taka i lak ding thupi ka sa hi. Halleluiah. Halleluiah. Shalom thum vei awng ni a. Shalom. Daihna, hauhna, nopna, phatna, cihtheihna, pilna, siamna. Khat, nih, thum. Shalom! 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 Halleluiah! Halleluiah! Tuni-in ah na nuntakna kilamdang takpi ding hi. Pasian thupha hong pia in ah, tuni a biakinn siangtho zuan bek tham, tuni pen Lai Siangtho ni hi. Bible Sunday kici nawn lo. Bang hiam cih leh, hiah Sia Kim Pu zong pai den ciang langsa ding amah zong. Sia Khoi Lam in a gelsukna, Bible Sunday kici zel a, ahi zongin ah i lawm Seven Day te a dingin ah Bible Sunday lo manin Bible Day kici hi, ci sese ahi ve. Tuni pen Bible Day hi, mah tawh, Mangpau in ah. Ei pau in Lai Siangtho nipi mai veve maw. Tuni Lai Siangtho nipi ni ahih manin a nakpi takin lungdam hi hang. Lai Siangtho bu khat, 1600 in ah King James hong pai in, tua ma in ah Lai Siangtho bu khat a lei nuam kumpi khat in ah lo eka 800 tawh lei hi ci zen ahi ve. Eka 800. Ei pawl Kawlpi ah eka 3 khawng i neih pen lungmuang mahmah i ve maw. Eka 800 tawh Lai Siangtho bu khat lei hi ci ta zen hi. Nidangin tua bangah mihaute bekin lei zaw ahih manin ah Lai Siangtho khen kipawlna hong om tak ciangin, tuni-a i sumdonte khempeuh Lai Siangtho khen kipawlna kipuak ding a, Lai Siangtho nei zo lote adingin ah kivaihawmsak ding zen. Tua a panpih kha ding a, tuni-a nang hi taka om kha hi teh, lungdam taka pia ding hi hang. Tuni Lai Siangtho ni, nipi ni hi. Lungdam hang. I hun pai zatzat ahih manin ah, tuni-in ah Pasian thupha hong pia in ah, innkuan nih i pawlpi hong zom dei maninah nakpi tak lungdam hi hang. Halleluiah. Suanno innkuanpihte September kha ni 11 ni, nitak nai 7 le minit 50 in Tulsa vanleng kuan hong tungta ding hi ei. Amen. Nakpi tak lungdam hi hang. Palangate sisit khin ta. Hong kithawithawi ta maw? Vanpite nu ta, Thangpiangate maw? Biaksangte nu ta, Zahlangmungate. A banban hong pai ding hi. Bek tham lo inah Cinpu ah zong nai mahmah ta ci ei. Halleluiah. Mataw, nakpi tak lungdam hi hang. Tua lo, innkuanpih a samte adin nakpi tak thu kingen den a, i thungennate Pasian dawng den inah khatvei bek hong nial ngei lo hi zen. I thungente Pasian dawng hi. Nakpi tak lungdam hi hang. Tuni inah innkuan, Mangkhan Sian, Ma Sian maw? Ma Sian. Mangkhan Khai, Ma Khai. I pawlpi mite Ma Sian, Ma Khai ci dah khawng mai ve. Lian No ci khawng thum tak bang om maw? Tua bek tham lo in takah Cing Van Kim ci sawnsawn ei. Vannu. Vannu nih nei ngiat maw, a kibang sitset. Lungdam ei. Ma Siante innkuan hong pai un la mai-ah Mangkhan Sian, Cing Ngaih Nuam, Rebecca Cing Van Kim maw? A cianginah Huaisian Kom maw? Kem, Huaisian Kem, Darsian Khual. Tuni inah amau innkuan Pasian in hong puak inah, Pasian inah amau thu ngenin mataw, en zong thu ngen inah, tunin ZBCM Tulsa pawlpi ko zong kihel nuam ung, Pasian nasepna kihel nuam ung ci ahih maninah i lungkimna, i sanna, i taklam khut lamin amen ci ding hi hang. Amen. Halleluiah. Thungetna nei ning. Thungen ni. I na dim Topa Pasian, tunin Topa nangman na bawlsa ni hi a, nangma hong piak nipi ni hi a, Topa nangmah kong phat ziahziah theih man lungdam na min kong phat masa uh hi. Ka biakpiaknate hong sang Topa na min kong phat uh hi. Tunin Topa, Ma Siante innkuan nangman thupha pia inah, amau innkuan nangman thupha na piakna tungtawnin tuni-in pawlpi hong zom inah, pawlpi tawh kalsuan khawm dingin khentatna tawh kizui in, Topa ZBCM Tulsa pawlpi ah lungkim lungdam takin ka sang uh hi. Thupha hong piaksak inla na hoihna tawh hong tuamsak in. Amau innkuan cidamna, ludamna, mapaina, daupaina teng piaksak in. Aw, tunin Topa diakdiak inah kim a sangkah na nin tawh kisai in Topa, lunghimawh ahih manin Topa Pasian nangman hong vaihawmsak inla sangkah theih nading thupha hong ngahsak ta in. Topa lungdam ung. Amau innkuan na hoihna tawh tuam a, na phatna tawh tuam a, hih mun panin Topa nangma thuphate sangin, nangma hoihnate muhin, nangma nasepna Topa lungsim pumpi kha a vekin Topa thahat taka kihel den ding thupha na piak ding lungdam ko kawmin Jesu Khazih min tawh sanginah na khut ah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, Topan thupha hong pia ta hen. Topan thupha hong pia hen aw. Lungdam ei. Ute naute, Nang Suan Mung, Pa Mungte innkuan, khutbetna tawh muak ni, mai hong pai ta uh hen aw. Man Khawm Kim, Ciang Hoih San, Niang Lun Muang, Lang Sian Khual. Amau UN min zong nei maw? A yang en pen i min taktak pen mah deih mah tawh. Tua maninah Pa Mungte innkuan hi a, amau zong Tuni-in ah ZBCM Tulsa pawlpi tawh kalsuan khawm nuam ung, lungdam khawm nuam ung, Pasian na sem nuam ung ci ahih manin ah, tuni-in ah pawlpi mi in lungdamna i khut taklam lam-in ah i sanna amen tawh sang ding hi hang. Amen. Lungdam hi. Thungetna nei pah ni. A nungta Pasian, lungdam ung, tuni-in na tate innkuan, Pa Mungte innkuan Jesu min tawh ka sang uh hi. Topa, nangman thupha nong piaksak a, hih ciang nong kalsuanpih mah bangin, aw, na kammal sunga na gen bangin Topa, hih ciang hong tunpih Pasian a tawp dong hong tunpih ding hi na ci hi. Na kammal teng tangtung ta hen. A nuntakna Topa nangmah na kilak den inla, nangmah makaihna sung Topa nuamsa kalsuan dingin, pawlpi tawh kalsuan khawmin nangmah nasepna tangzai taka Topa na a sem dingin thupha na piak dingin Jesu min tawh thupha ka pia uh hi. Bek tham lo Topa Pasian, innkuan vai-ah mailam nuntakna ding Topa naupangte nuntakna nangman kalsuan pia. Naupangte sangkahna ding a kipanin amau nupa nuntakna ding a Topa nangmah kithuahpihna, nangmah kalsuanpihnate mu den a, nisimin Topa nangmah tawh kalsuan khawm den innkuante neisak dingin, lungdam tak sangin ah, lungdam tak na khut ah Jesu Khazih a min tawh thu ngenin kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, Topa in thupha pia ta hen. Topa in thupha pia hen. Lungdam ei. Nakpi takin lungdam hi hang. I hunte ban a pai ni. Tuni-in ah, Pa Pau Tawng in ah teci panna nei nuam ing ci ahih manin, amah, aw, Sunday School te khut bengna tawh khakkhia ziazia ni leh. Halleluiah. Lungdam ei. Lungdam ei, Sunday School te. Siamahte zong buai mahmah den maw. Kikhawm thei ngei lo. A kipia khin ngiatte manin nakpi takin lungdam hi hang. Pau Tawng teci pang dingin sam masa ning, tua khit ciangin ah Sia Kim Pu le mah ciangin lasakna tawh zom pah ding hi. Lungdam hi, Jesu min tawh kam khempeuh, lungtang khempeuh, bil khempeuh thupha kong pia hi. Maw. Bang hang hiam cih leh a mawkna piang lo ding tuni pen. Teci a khatna gen ning in ah, hih pawlpi pan a nungkha sawn a kong pai lai a ka muh, ka ki-ap tak ciang a Pasian in ah hong muhsak bang hiam cih leh, hua san takah singlamteh a gol venvan tungah Topa Jesu phaksak kikhia sun kisai in ah, a kam pan a si luang in ah, pau lo, lei kisat nai ve. Tua khat mu maw. A nihna nung nipi a hih to tengah lam khat ding hawng a gol, lampi a kang hevau khat, paitu suak paihlit mang, a khiatna thei keng maw. A beisa kha thum lai-in ah biakinn khat ah dawi a lut, Pasian muhsak in ah a pawlpi kisia pai ve. Hih takah Jesu mu in ah lamkang khat mu ka ciang a khiatna thei keng, thuak keng te maw. Gen lo Pasian a hiang musak. Tua khat. Tua ciang Sia Kam Mang pen a kigin ding le mipi tan hun khat ciang lamdang sa lo ding uh. Amah pawlpi khat in buaina nei ding, tua pen Sia Kam Mang hamphatna hong piang ding. Nasia takah amah le Pasian thu mahmah a cihtak a si ngam khat in ah lettuai a tua piatana hong phisian ding. A vekin a khiatna thei keng maw. A hun thei keng maw. Tua dan a Pasian muhsak pawlpi a tuamtuam, kha nih kha thum ah a tung tam peuhmah ta maw. Hi in ah, tua hi in ah, ei pawl tawh kituak kei ci in ah pawlpi mite kang kha kei un maw. Gentehna Pasian pawlpi sawm phut a ci phutsak le lo vo maw. Tua gen nuam ing. No pawlpi tawh kisai tua ciang ci ni in ah. Tua ciang in ah, hih Topa Jesu muh theihna, kamsan theihna, vision muh theihna cih pen kuaman tentan piak theih ding le kuamah in ah, bangci ding a, hih vangliatna ngah theih ding a lamet lo khat. Ahi hangin ah ni khat Pasian theisak ka ve. Bang dan theisak hiam cih leh, hazatna nei lo ding, lungsim kawi lo ding, Pasian thu dong den ding, tua tak ciangin ah ki-ap den ding, tuate in ah hih vangliatna ngah thei cih Pasian. Ka inn sung a kiho, mi nih maw thum maw kiho ka zak maw, zingsang nai 3 pawl a. Tua hi in ah Pasian aw za ngei vet lo le Pasian i tetti thauhtha ngah ngei vet lo i hih leh, a khatna an a tang nuam lo pa khat ka ve. Leitung ka pian thum vei ana Pasian an tangsak in ah, tua takah an kal khat tang, kha khat tang cih thupi lo in ah, Pasian aw ka zak kei leh an ka ne kei ding ci khensat leng sawt lo hong zasak hi. Tua kha khat maw thei keng. Nong zaksak kei leh an ka ne kei ding ka cih leh nai 24 sungin Pasian aw hong zasak ta. Tuate pawl bangci dia a thupi mahmah hi in ah, kal khat an ka tang in ah, aw za lo cihte pawl pen hehpih huai lua. Ka zak masiah ne kei ning ci leng Pasian hong hehpih in hong zasak pah thei cih thu khat om maw. Tua leh sih nading le bangci dia hamsiatna tawh a kibang ding zah dong a thai ka om lai in ah haksa lua. Haksa tak ciang kei pen Pasian thu la tel khol lo. Ahi hang a lah ka zo fuh lam a ken a kithei ta. 10 pia ding ci upna kamciam thu ngenngen a kum 8 ciang Pasian sum pia, 10 pia tuan lo. Tua leh thai ah ngampalak a Pasian hong pai ta a tom in ah. Tua tak a bang hiam cih leh ni sagih cihte pawl pen ken lucky seven cih dan khong upmawh in ah hoihsa in ah tua tawh thu ngen a va pai ka ve, company pan a sizung a peih tek ciang nitak khuamial ni tum khin ta, tua ni sagih sim a pai. Cik nawng lak a cia thu ngen a ka paipai leh ka pai masak ni pan ni thum ni ciang pen ka kam ah kamkak ling tho a dim a om lut hi mai a tam dan. Tua leh ka puan teng suah, ka lawng pen teng suah, gulpi le tang a gol mahmahte hi ciacia khong pen nisim a a kileh ve tua lampi ah maw, mittang mu a kileh ziahziah. Tua pen kei zong ka mawhna la tam, tua zong suakta nuam ka ciang a, a kicet kei a si ding, a kicet le suakta ding ci ut ka ciang a, tua tangte gulpite nek ding a nisim a pai in ah amau om nang hi tektek a va pai in ah thu ngen ka ki-ap tak ciang a, tom gen leh ni sagih ni tak ciang a kei hih lam hek in ah thu ka ngen leh ka nung pan a ka mit ka sit a pen a pai leh tak ka nung a hong pai dawi pen mu mawk ka ve, bangci ding a, a gol bembam khat. Tua leh hong nek ma in ah ka mit hak ken mu nuam ing a kician in ci in ah ka et sawm lian a phaksa ka mai ah Topa Jesu pi 10 le pi 7 khawng sang a na thu ngen in lau ken, ken sem ding ci. Ka pusuak ma ni a tum hi tai ve. Tua leh ka cih nading thei lo. Thu ka ngen ngen leh ka ngen nading thei lo bei ta. Bangbang leh ka mit hak ning ci in ah ka mai la en ngam lo, ka nung la en ngam lo, ka vei lam ka et leh nipi lang cian lai tum lo. Tua tawh kei ci in ah a zing ciang tom gen ning in ah puaisa khat pai in ah a mawkna Malaysia puak kei maw. Tua dan a i nuntakna i bil tam maw, i natna tam lo maw khat om tak ciang ah i Pasian neih le neih loh bang kitel lo ding a buaina om leh siangkhawk poi lut ding tua hong hanthawn hi. Tua leh a tawpna ah hih Tulsa khua sungah Zomite pen Pasian thu ang pi man na pawlpi uh pen kei Pasian hong gen hi lo maw, kei up hi. Khang mahmah ding cin um ka ve. Bang hiam cih leh dawi a lut pawlpi ka muh pen kisi lian hi ven. Tua ciangah Topa Jesu hi takah singlamteh tung pan kiasuk bau ven a kisai, kisingsai kei. Hi takah lampi ah kang ziazia mu ka cia pen tua pen dawi hi lo. Jesu hi maw ka cia pen hong gen hi lo, kei up hi, khang in teh um hi maw. Hi na, tua tak ciang hih Tulsa khua sungah mi tampi takte na hong et tak ciangah pawlpi a limci nono le mipi tamna na pen Jesu in a vaikhak bang Mate sungah gihangsan a bang a cihte pen na lawm zong hi thei, na zi na pasal zong hi thei, na pawlpi na Pasian na seppih zong hi thei, ki-en thei lo. Tua dana zuauphuak, Pasian hong hopih ciah zuauphuak tan bang dan sem hiam cih pen Pasian thei taktak ve. Hong ho dinah na suai bilbah khawng, na zumbuh khawng, na hi khawng pen hih dawimangpa na dam lohna tua hi, na zawnna tua hi, na kilem lohna tua hi, Pasian hong lasak hi cih khawng hong sut dih ve. Tua ciah amau zuak dih ve maw. Let tuih. Pasian theisak hi hon khat maw. Kidawm. Pasian kiang pan pai kamsang le Pasian kiang pan pai vangliatna a mankan ahih leh pen nang tungah gun le khamte pen amah tawh kisai lo. Na lung a kiman a piak le tua nang thu. Aman tua thu gen thei lo ding. Pasian piak a ve suangte, suaite. Maw, na suai khi khawng mu ding, na duh ngawh lo ding a, hei, Topa in lan ci, hih pen dawi hi ci ding pen, hei, dawi na ci ding maw. Don't worry about, um mang in maw. Kisai lo tuate. Upna kamciam bang e gen kul lo. A thukhenna pan mi a piangthak, kilawnkhia, mi kilem cidam ahih leh nang gen kul lo, min pia ding. Pian hong ci leh dawi. I siate tek vok ding. I siate na anpalte, i sumpite, a tuamtuamte, i itna tawh i siate kiangah pia ziahziah ding. Bang hang hiam cih leh, a sian dan na cih Nehemiah te sung khawngah. Bang hiam cih leh, i siate na mi a hehpih uh, a vakna khawng a tuakte, an a piak ding a kilawm pen a piak zawh loh tak ciang bang hang? I siate na anpal kikoih lo. Tua ciangah kei Pasian nasem nuam mah ka ve. Laisiangtho ka simsim tak ciangah i siate in ah an khawng a dim mah koih kei ding ah, meh khawng a dim mah koih, amaute in ah mi hehpih uh, pawlpi kisai lo, deidan lo in ah a na piak ziahziah tak ciangah mite a gal pan, aw, hih mi pen thupi cih muhsak ding maw ka ve. Tua piak khit nading a, tua nailang khawng tai pak zuaupi tawh idea tho in eite in khem mangte khawng i neih loh pipi piak tak ciang i siate om nawn lo hi ve. Kidawm ding maw, lungdam. Shalom. Shalom. Tuni note tawh Pasian in phat thei dingin biak Topa'n cidamna hong piak manin ah Lungdam ing, Pasian minthanna le pahtawinate tang masa ta hen. Tenah siapa inah amah hong ki-ap ahih manin mipite pen i lungsim hong lawng hi. Bang hiam cih leh Kha Siangtho na sem ahih manin i lungsim hong lawng hi. Ka lungsim a khauh thei penpen a vanlam ngah, khitui a tak vet lo ding ka cih pen taksuk hi. Kha Siangtho na sep ciang khitui zong tuak tak thei hi. Pasian min phat ding hun pen tena Sia Suan Nawn a gen mah banginah tun hun hoih pen zong hi thei. Zing ciang bang piang ding kithei lo. Vantungah a siang penpen i theih khat a pen vantungah la kisa ding, Pasian min kiphat ding, tua bel halleluiah khong kici ding ngai ve, ngai ve. Bek dom lah Jesu itna tel semsem ding, hih takah i tel zawh lote tel semsem ding maninah vantung ciang sa pan ning cih sang tun zong Pasian min phat zelzel ni cinah no zong zawn nuam ing. A suakta khit lo khempeuh in suahtakna ngah ciat ni. Kam tuam tawh Pasian min phat nang nei ding hing. Lord, I come, I confess, bowing here, I find my rest. Without you, I fall apart. You're the one that guides my heart. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. When run deep, your grace is more. Grace is found, is where you are. Oh Lord, I'm free. Holiness is Christ in me. Where you are, oh Lord, I'm free. Holiness is Christ in me. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. So teach my song to rise to you. When temptation comes my way, when I cannot stand, I fall on you. Jesus, oh my hope and stay. When I cannot stand, I fall on you. Jesus, you my hope and stay. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My one defense, my righteousness. Oh God, how I need you. piak Topa'n minthanna tangsak ta hen. Lungdam ei. Topa nangmah kong kisam pha pen hi cih lai. Tu-in ei hun a ban a pai ni in, teci pang nuam, lasa nuamte hun hong lai ni, khut beng a tawh muak ziahziah ni. Hong itna lian cih tawh Pasian min phatna nei nung. Ka nunna hong cing hong kem, tuni ciang dong hong makai den. Na ang muanhuai sung nong sel a, ka bukna suangpi Topa. Ka dinna mun kim muanhuai, lamtap dong nong hong makai den. Ka lampi khua hong vaksak in, vaksak in. Ka sapna teng hong cingsak. Ka lungmuanna Topa, nang bek na hi. Na minthanna ding ka lu hong phawk pa na hi. Lungdei teng li bang cinna ka nopsakna, nong itna lian gengen in sasa ni. Ka nunna hong cing hong kem, tuni ciang dong hong makai den. Na ang muanhuai sung nong sel a, ka bukna suangpi Topa. Ka dinna mun kim muanhuai, ka lamtawp dong hong makai den. Ka lampi khua hong vaksak in, ka sapna teng hong cingsak. Ka lungmuanna Topa, nang bek na hi. Na minthanna ding ka lu hong phawk pa na hi. Lungdei teng li bang cinna ka nopsakna, nong itna lian gengen in sasa ni. Ka lungmuanna Topa, nang bek na hi. Na minthanna ding ka lu hong phawk pa na hi. Lungdei teng li bang cinna ka nopsakna, nong itna lian gengen in sasa ni. Nong itna lian gengen in sasa ni. Nong itna lian gengen in sasa ni. Topa minthanna hi ta hen. Tuni bel kei a pil pen la hi lo maw Tong Uai. A siam pen la hi lo, a hoih pen la hi lo, na mai hua kong lam pen. Pasian hong itna lian lei in ah lam lo a om sei lo e. In Pasian in innkuan a cidam ang koih a mite kisat in ah ama min hang in ah sihna suak a ei hih bang a Pasian hun hon pha ngahsak a innkuan a cidam a kikhawm sei a pawlpi tang a cidam a i u i naute tawh susia le siangza sak lo ci-in ah ka lungdam lei le lawm ahih manin na mai uah kilawmna khat zong nei lopi in hong lam hi. Pasian tungah ka lungdam, lungdam ing. Halleluiah. Halleluiah. Kiang Topa min phatna la khat sa dih ning. Pai vua lu bai. Music tumte hehpihna tawh pau la. Tua kong sak nop pen na sansa thu len kip in cih la tawh Topa min phatna hong nei nuam ing. Sa ning ei. Ka deih bulpi pen bang hiam cih leh ka ngah dinga kilawm, ka san dinga kilawm hamsiatna le hamsiatna khempeuh tawh kipelh in ah ka ngah dinga kilawm lo, ka san dinga kilawm lo hamphatnate ken tangta ing. Amen. Na sansa thu len kip in. I sansa thu len kip ding hi hang. Amen. I lawmnasa, Topa i phatnasa, i sansa thu len kip ding hi hang. Halleluiah. I theihsa hi, i neu tunga kipan i saksak hi. Ahi zongin ah tua tawh a thakin Topa tua tha la kik leng ut hi. Amen. Siampi lian Jesu i nei, eite ading vantunga na sansa thu len kip in. Eite ading hong thumsak a bei thei lo tauna tawh na sansa thu len kip in. Hong pai kik ding khatvei ciang kei adingin hong pai ding. Ama kiangah hong pi ding a tawntungin, a bei thei lo nopna ah a tawntung i phat den ding. Na sansa thu len kip in. Ka ngah dinga kilawmte, ka san dinga kilawmte, dan khempeuh pan ka suakta. Ka ngah dinga kilawm lo, ka san dinga kilawm lo, hamphatnate ka tangta. Hong pai kik ding khatvei ciang kei adingin hong pai ding. Ama kiangah hong pi ding a tawntungin, a bei thei lo nopna ah a tawntung i phat den ding. Na sansa thu len kip in. Amen. Haksatnate na tuah ciang, ze-etnate'n hong nawk ciang, na sansa thute phawk in. Na suahtakna ngin lampi, na zawh theihna ngin lampi hong bawlsak zo cih thei in. Hong pai kik ding khatvei ciang kei adingin hong pai ding. Ama kiangah hong pi ding a tawntungin, a bei thei lo nopna ah a tawntung i phat den ding. Na sansa thu len kip in. I biakpi sa ding, hong pai kik ding. Hong pai kik ding khatvei ciang kei adingin hong pai ding. Ama kiang Topa minthanna ngah ta hen. Phatna langsa teci panna nei tate mimal khat ciat Topa'n thupha pia ta hen. I bulletin ah na en leu cin, siate phone number te ahi zongin, upate, numei khangno ahi zongin ah, Sunday school te cih bang. Tua ciangin ah kum sumpi tu kum a i ngah sawm zah pen 118000 hi in ah, tu ciangciang 114000 ngah khin ta hi a. Halleluiah. Tuate na en leu cin Pasian thupha hong piakna mu ding hi hang. Bek tham lo in ah, pawlpi mite tungah theihsakna mah tawh, Nilai ni, Ninga ni, Kigin ni, hong pai ciat un. Hong pai ciat un. Na gen lo kha, hong pai ciat un, damtak a gen ding mah tawh. August 11 ni, ganhing khawina OKC kipai in ah, mall ah mah tawh, Cin note an sai ah ci sese ni. Tua takah an kine zihziah. A video zong ahi zongin ah, YouTube ah zong mu ni uh ta maw, lungdam mahmah. Tua ciang nunpite zong hong ciahsan ta. Tu-in ah ei tawh hong kikhawmkhawm uh mah tawh, lungdam hi. Tua ciang sang kihong kik ta ci ahi zongin ah information tampi tak. Tukum nausuakte tu ciangciang maw, Siama Niang San bang zong kithawithawi ta. In ah, zan in ah, Vungpite, Zamthangte maw, Red River sanggamte amau na suak khin. Tua pen a kihel nai lo bek hi in ah, amau zong suak khin ta hi ci zong, information tampi tak om hi a, mai nipi sung, tu nipi sung ci ni, i kalsuan zia ding. Hih bulletin te pen khat in, innkuan khat in khat ahi zong, mi khat in khat ta ahi zong na la leu cin information tampi tak om hi ci zong pulak nuam ing ei, lungdam ei. Tu-in ah neihsa tawh biakpiakna. Halleluiah! Halleluiah! Pia khia ziahziah ding hi hang. Lungdam taka pia ding hi hang. Tuni sumpi, sumap thungen ding in ah, Upa Ngin Lian Kam mai hong pai inla, sum dong dingte mai hong pai in ah, tua sungin thuzaksakna a bantakin nei to ding hi hang. Tuni Lai Siangtho nipi ahih mah bangin ah, i piakkhiatnate Lai Siangtho khen kipawlna puak ding hi hang. Tu tungin ah ei ZBCA i lawmte tawh kipawlkhawm in puak ding manin ah, tua zong i theihkholh ding ci zong pulak nuam ing, lungdam ei. Vangliatna minthanna tawh ka nuntakna hong kem a vanglian Topa Pasian, nangman ka nuntaknate hong cing hong kemin, USA leitang tungah Topa Pasian thupha hong pia-in, sepna bawlna pan ahi zongin, zonna vaina pan ahi zongin ah tuni-in ah kote lungsim a om zah Topa na mainuai ah kong paipih uh hi. Pa Pasian, tuni-in ah Topa Pasian Lai Siangtho nipi ci-in ah kong puak uh sumpite mah zong Topa Pasian hong pia mimal khat ciat tungah nangmah hehpihna thupha hong tungsak ta in. Tuni-in ah Topa sawm a khat ahi zongin, anpalte a kipanin Topa Pasian khutphamte dong ciangah, building sumte dong ciangah kong paipih uh sum le paite in nangmah gam le lei in Topa Pasian sum man neite nong suahsak ingin, a nungta Jesu Khazih min suangin na khut siangtho sung apin thu kong ngen uh a vanglian Topa Pasian aw. Amen. Halleluiah! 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 I dam kim hiam? Eite tawh kikhawmkhawm online pana teng zong na vekpi un ah damkim dingin kong lamen uh hi, pawlpi min tawh kong noset uh hi. Amen. A diakdiakin ah, Ohio pan U Nunpite na uh zong, Texas khawng, Ngaihmangte khawng in zong na etkhak uh leh na vekpi un ah i pawlpi in hong phawk mahmah hi ung cih hong gen nuam masa ing ei. In, denin siapan zong them hong gen khin in ah, thuzaksak man ah, i pawlpi in i vaipuak pawlkhat le i sepkhiat pawlkhatte pulakna kong nei masa nuam hi. August 11 ni, a beisa Monday ni-in ah i pawlpi mibup Sahi en leng ah 92, ahi hang hih ci-in en leng 100 kim a kipha hi, 98 mete. 98, 100 ci leng kikhial kenteh. Mawtaw van li kikawmin tua leh i pawlpi mawtaw tawh kipai in ah, nasia khangkhang peuhmah hi. Kilawm detdat peuhmah in a pai khempeuh zong nuamsa ngiat, zong kipumkhatna zong om in, nai 3 nai 4 sung bang ganhing khawina sungah hun a kizat khit teh kituah ni net leuleu in, dena ang gen siapa in ah Thangneute mawl ci viang in ah, Thangneute kiangah an nen kipai a, tua tengah 90 le 100 kim bang i phakna lakah, Pa David Thangneu in ah ama thusiamna tawh mi 60 bek hong la ning ci-in ah, i vekpi a pai teng pawlpi vaihawmna hi teh kei hong kong pau-uanna hi hen ci-in ah, mi 60 bek hong lai manin ama tungah, pawlpi in i kam bek ahi zongin ah lungdam a ko hi hang. Topa in a nasepna ah a maban ah lawhcinna daupaina hong piaksak ta hen. Tuate denin siapa gen mah bangin pawlpi in hih danin ah vaihawm ciangin a vaihawmte bekin semin bawl hi leng pen tangtunna om ngei lo ding hi. Vaihawmte, numei naupang, khangno nupi, sia upate in i vekpi a kithutuak a na i sepkhop teh i Pasian na i sepna gualzo ding a, i vaihawmnate lawhcing ding ahih manin, mailamah i kalsuannate ah, pawlpi in i vaineihnate ah, vaihawm, khangnote vaihawm hi ta leh, numeite vaihawm hi ta leh, pawlpi vaihawm hi ta leh, i hih theihna, i vaihawmna bangbangah i vekpi in ah i pau-uan kimciat ding hong thum nuam phapha ing. Tuate zing ciangin ah sangnaupangte le nasem lo zing ciangah a day off a ngah teng pen hong ki-am mahmah in ah, i Pasian nasepna zong ahi thei, i Pasian nasepna zong hi in ah, hih i biakinn kima kiak met dingte in hong ngaklah mahmah ung ci-in hong sam leuleu ahih manin, zingte zingsang nai 8 i tengah tungkimin kipan ding ahih manin ah, a pai thei zing zahzah i pawlpi in bang lo khat, cih khat bang khat om ding hi. Tua ahih manin zingte a pai thei ding zahzah in ah zingsang nai 8 lap lianin nasep kipan baih in hi leng, zo baih in hi leng, nisat ma-in ah nuam ding ahih manin a pai thei ding zahzah i pai kim ding hong zasak ing ei. Tua leh tuni tak innkim thupha puak, pawlpi upa siate ahi zong, numei makai pan ahi zong, khangno makai pan ahi zong, panmun len sungah na kihel loh hang, innkim thungetsakin vak nuam ing na cih leh, nitak pa upa Mamangte in ah kituahna nai 7 le langin om ding ahih manin, pawlpi mi, mimal a kuamah peuh mete, thupha puakin vak nuam ing na cih uh leh hong pai unla, nai 7 le langin lapkim sawm in ah i zawhna ciangciang i pawlpi innkim ah kipha ding a, thupha ngetna ahi zong, lungdam kohna ahi zong i pawlpi innkim kisikto ding a, tua tengah thupha puakin kipai ding ahih manin, a i pai zo ding zahzah in ah upa Mamangte in ah 7 le lang nong lap nading uh hong zasak ing ei. Tua leh pawlpi pongman meeting i neih pen mai Sunday nipi, August 24, tua hong tung ding kal Sunday nitak ahih manin, a kihel ding khangno pan ahi zong, numei pan ahi zong in ah, a kihel ding peuhmah in vai dang nei lo a, meeting te i vekin kim mah in vaihawm leng nuam ngaungau khum zungzung ahih manin ah, a hi thei, a kihel ding tengin ah hih theih sawmin, tua pen a hun ding le a mun ding a hong zasak kik ding ka hih manin ah, tua ni pen meeting nei ding ahih manin kuaman vai dang i hawm loh ding a hi theih nak leh ci-in ah hong thum nuam ing ei. Tua leh Pasian in i pawlpi hong zun le hong kep dan pen kilang ngaungau, i mitmun zong kilawng thei ngaungau in ah, ama hong kepna sungah i om lam pen kilang hi. Amen. Pasian in pawlpi a phuh pawlpi khat pen lungkham kei ni, lunglau kei ni, amah phatin, amah bia-in, amah bek masuanin nei leng, ei a dingin na khempeuh a ready in om hi. Amen. Tuate sungah sunglam pan khatna, pualam pan khatna, inn hoih lo hoih nono i neih banah, i lunggulh bang thuphate Topa in hong pia in, a diakdiakin ah America om i mah bangin ei a tamzaw bang a i hih theih nai loh, American citizen ci-in ah, tua American mi suahna pen, tu kal sungin ah Sia Sangpite nupa in a nih un hong ngah le uh hi. Amen. Tua Topa tungah lungdam kohna in khut beng ni. In pawlpi min tawh ahi zongin, mimal min tawh ahi zongin ah nakpitakin i lungdampih hi. Mailamah i pawlpi sungah a ngah i om le zong upa siate ko tangtang ni. Hih pen lawphuai hi. Mi khempeuh i ngah a zaw hi lo hi. Pasian in thupha, Mangpau na siam lenlana, Manglai na thei hang Pasian in kul kei ei cih leh tuate pawl a kikhak thei na tam lo lai lel ahih manin, Pasian in phalna hong piakte a kingah thuphate ahih manin ah, thupha i ngahte tungah Pasian maliansakin Pasian tungah lungdam i koh det ding tua hong pulak nuam ing ei. Den ciangin ah kikhawm mimal a kuamah peuh in i zat ding a om nek le dawn dingte zang lo peuhmah in kuamah ciah kei ni cih kong pulak kawmin, hih pawlpi tawh mundang panin ah kalsuang khawm nuam mite, i sanggam i u i nau a om zenzen leh upate kiangah ahi zong siate kiangah hong gen un. I pawlpi in ah i vaihawm theih bangbangin vaihawm ding hang a, hih teng hong tunte zong nasep ahi zong vai kisam bangbang i puakpih theih zah in kipuakpih ding hi cih hong pulak nuam ing ei. Lungdam ei, kei tung pan tua teng hi inteh. Khangno lam pan ah a kingel hi tua, mai tungah Hillsong, no other name a ci, Hillsong Worship maw. Mai tung ding Sani ni ah tua kipai ding a ci pen, min sayin pia le sum pia mi nga khawng bek phapan ci-in ah ticket 30 a kilei khin ta hi. I ut nak leh pai zia di, ei mai lunggulhna bel, ei vekpi in pai kim thei leng ci hi-in ah, ticket bel taktak in ah mi khat ciang 25 khawng in ah group in 10 ta khawng nei leng 20 ta khawng bei in ah, a hang a pai nuam peuhpeuh in ah, Muanpi kiang ahi zong, a Halam kiang ahi zong, kei kiang ahi zong, khangno khat peuhpeuh ciang sum pia na min pia lai uh cin, mi khat 10 ci dan in ah, ciang a ut ten 10 tung sen hong pia dan kingah lua. Sani ni in ah Pa Suan Bawite inn ah nai 4 in ah kituah leng, mi pak ah tua pen, maybe center ORU ahi ciangin ah khe tawh pai phei ngeingai maw, ahih kei leh bang dan in pai maw, khat in ah, group in pai hlawm leng cih tua hi ni, lungdam ei. Saksak ding dang om nawn kei leh, tu-in ah pawlpi la pawl khutbetna tawh muak ni ei guai. Halleluiah. nang tektek hong deih. CCOC la i gamah nakpi taka khanlawhna hong pia la hi inah, tu ciang noma nungta lai maw taw, nakpi tak lungdam hi hang. Tuni eite hanthotna hong pia ding Sia Sangpi, tuni nek le dawn mohenga hi. Mohenga lim mahmah ding ahih maninah, tua ngak kawm nin maw taw. Thei khol leng zong nuam maw? Tua ahih manah kong gen hi. Thupi khol kente cia ciah khak peuh nam khak zenzen uh leh. Tua maninah i nek ding zong lim dinga, i thu zong lim dinga. Tua manin den ciangin zong, hun man cianginah nidangin hih ngei kei mawk hangin, tua hong ki-ap thakte maw taw, Sia Thang Boi tawh a mai-ah na na ding uh henla, i pusuah ciangin amau pusuak masakin len ngiatngiat ni maw taw, kilen ngiatngiat dinah, tua cianah an nekna pai ding hi hang maw. Mailamah tua cih ding maw taw, phawk hak lua. I phawk mahmah kikalsuan hi mawk ahi ve. Tua maninah khutbetna tawh Sia Sangpi a sam i pah ni ei. Halleluiah. Hello. Khai le. Tuni nakpi tak lungdam ei maw taw. Pasian inah thupha hong pia inah, kal khat sung cidam takinah gualzawhna hong pia bek tham lo inah, tuni inah ama thunungtate pulak thei dinginah hun manpha ka ngah manin zong lungdamna thu hong pulak masa nuam ing. Inah, tuni inah i lungngaih khop dinginah kong teel Lai Siangtho hong sim ning. Paunak a lian 3 a neu 1 paninah 12 ciang. Paunak a lian 3 a neu 1 paninah 12 ciang simsuk ding hing. Ka ta aw, kong thuhilhte mangngilh ngei kei inla, kong thugente phawk tawntung in. Kong thuhilhte in na khan hong sausak dinga, nang hong daupaisak ding hi. Thumaanna le cihtakna khahsuah ngei kei inla, na ngawngah tuate ok in, na lungtang tungah gelh in. Tua hileh Pasian le mite mai-ah maipha ngahin na ma vang ding hi. Na lungsim khempeuh tawh Topa muang inla, nang theihna suang kei in. Na hihna khempeuh ah amah phawk in, tua hileh lampi man hong lak ding hi. Nang mahmah a pilin kingaihsun tawm kei inla, Topa zahtakin a sia pel in. Tua hileh nang a dingin damna zatui tawh kibang dinga, na meimate hong damsakin, na natnate hong daisak ding hi. Na neihsate le na anpalte tawh Topa zahtak in. Tua hileh na ansalte an tawh kidim dinga, a bel dim letin lenggahzu na nei ding hi. Ka ta aw, Topa hong hilhna limtakin ngai inla, hong tainate thudon in. Bang hang hiam cihleh pa in a pahtak a tapa thuhilh bangin Topa in a it mite thu hilh hi. Pasian kammal Topa thakin thupha hong piaksak ta hen. Dena lai-atpipa pulak bang mah inah, Pasian inah i thungetna teng dawng inah, citizen phina ah gualzawhna hong pia hi. In bang hang hiam cihleh ka phiu manah, home cell khawng ahi zonginah khangno thungetna khawngah nakpi takinah ka nupa inah ka phiu cianginah on nading cih pen tamveipi tak kipulak inah, tua mah banginah hamsatna om het lo inah Pasian gualzawhpih hi. Tua hi inah hih ka phi ding uh tawh kisai inah ka lawmnu San Kim in pen kei muang pha lo. Ken zong amah muang pha lo. Bang hang hiam cihleh ka muan lohna nam nih nam thum khawng mai ve. Lanna phi lai-a nih vei hong phi to. Tua cianginah Lai Siangtho phi ciang zong nih vei ta hong phi to ngiatngiat se hi. Tua ahih maninah tutung zong a koi in koi ci tam maw ci-a kipatauhpih peuhmah. Le aman ei in muang lo zaw tham maw? Lai simsim inah kidong zel e ka ni uh a. Kidong zel ka siang ken tam dot keng inah aman hong dong zel e. Tua le khat veivei pen a le a mak a phi kha thei zel e, tua teng tawh aman pen Um kei veng aw, hih bang tawh hong zo mawk ding hiam cia. A lungsim tawng pana hong muang lo peuhmah e. A hiang ei la kimuang peuhmah bilbel maw. In, tua bang teng tawh ni nga ni Zoom ah pai inah, Sankim phih hun pen 12 le lang hi inah, kei nai 1 hi inah, kei nai lang za kai zaw. Inah nai lang i phih ma nai lang khit ciang bek a lut thei ahih maninah, kei mawtaw tungah tu hithiat inah lungsim teng daisak e. Bangci ding ia, a hamsapi ding dan khatin kingaihsut inah kilungbuai ci ni. Ei lampang panin a hanciam theih bangin a hanciam inah sim ding teng kisim inah, tua bangin ah mawtaw sungah daitakin ah thu ngenin kiap inah, Topa aw, tuni a ka phina ah mataw bangmah buaina hamsatna om lohna inah ka lungsim sungah daihna mataw lungnopna hong pian ci inah kiap inah, 12 le lang a sa ciang inah kei lut phei inah. Tua ci bangin ah Sankim zong na kisam nai lo inah, kote gel ngak, kote gel bek ngak inah, tu inah ka om laitak inah officer panah Sankim sam inah, interview nei inah, minute 10, 20 khawng hi panin teh, Sankim na pusuak khia mang khin, a let mat thu ding kisam ahih ciangin ah, officer pan zong khia kik e. A bangci man baih nai e le, a kia maw le ci. A hong dia zong kilamen nai lo lai. Ahi zongin ah tua pan Sankim in let mat a thusak khit ciangin ah kei zong sam inah, i file teng, i form teng lem semsem inah, bangmah hih khial, bang khial a om loh nangin ah check un ah, tua ci bangin ah thudotna teng dong suk zialzial inah, minute 20 khawng a man khin zia. Officer pan lungdam ping ci inah hong nohset inah, tua tak ciangin ah kei zong ding khia phelphal sawm e. Ei, na khawl phot, na khawl phot, nih khawng let mat thu ding kisam lai inah, ci inah let mat thu inah gen ding teng pulak inah, tua tua man hi zia. Hi zia uh ka sih ciangin ah, i phi ma inah i lungkham, i lungkham, i dip kuang mataw, koici bek mah ding ci inah i ngaihsut tam hi mah taleh, Pasian in i thungetna teng dawng inah hong kalsuanpih tak ciangin ah, ol zih takin ol inah, ahi bang peuhmah a khatvei bang kiphi kik nuam lai zen ahi ve mate. Ol la zi e. Pasian hong ompih tak ciangin ah na khempeuh baih hi mataw, a hamsa na khat zong Pasian hong ompih peuh leh baih hi. Tua ahih manin ah tuni inah i lungkhamna, i sinkhamna, hamsa i sak mahmah khat mataw Pasian kiangah ko ding hi hang. Pasian in hong gualzawhpih ding hi. I nuntakna sungah Pasian phawkin Pasian kiangah thu ngen inah Pasian tawh kalsuan peuh le hang, a hamsa pen khat zong a baih pen Pasian in hong suaksak hi cih thu masa le lungdam kohna teci panna tua hong nei nuam ing. Tua ahih manin ah hih citizen ngahna tawh kisai inah Pasian in hong ompih ngiat inah, Pasian in officer hoih teng pia ngiat inah, ol takin ah, ol no takin ah hong gualzawhpih ahih manin ah, hong gualzawhpih Pasian tungah lungdam ka ko hi. Amen. Khai le tuni inah, dena i Lai Siangtho simna lamah i pai ding a, Lai Siangtho nipi ci inah, Lai Siangtho nipi ahih dungzui inah, Lai Siangtho Pasian hong piak Lai Siangtho mataw, eite i nuntakna ding inah i kalsuan zia ding lam hong lak Lai Siangtho a thupi mahmah khat. Tua ciaptehna ni inah hih ci bang inah, hun ka zat khak theih manin nakpi takin angtangin kipak ing. Tuni inah Lai Siangtho pateng inah i lam de hehpihna tawh lam zihziah dih nei guai. Lungdam ei, lungdam ei, mataw na khia kik uh. Pasian thu kammal, Pasian kammal pen mataw tawitawi mai ding hi hang ei. Simsim mai ding hi hang ei mataw. Bangci ding hi a, zumhuai sase lo ding, tawitawi lo ding mataw. Bang hang hiam cih leh Pasian thu mi hih manin ah, nidang lai inah hih ci bang inah kitawi kinei thei het lo inah, a sim nop uh ciang inah dena siapa pulak mah bang inah hamsapi tak inah tang khat paih khat bek a sim nading uh pen baih vet lo inah, hamsatna tampi hi mah leh tuhun ciang inah ei hehpihna hun sunga om a tate mataw, suakta tak inah i ut bang inah sim thei inah, i ut bangin zang thei inah, i ut bangin tawi thei in suakta takin zang thei hi hang. Nakpi tak hamphat hi hang. Hih hamphatna pen zangkhial lo ding hi hang. Lai Siangtho nipi ahih bangmah inah tuni inah hih i i Lai Siangtho sungah Lai Siangtho bu, bu 66 om in ah, Thuciam Lui le Thuciam Thak ci-in ah kikhen a, Thuciam Lui 39 le Thuciam Thak 27 om hi. Hih Thuciam Lui pen a masa in ah, Hebrew lai tawh ki-at a, ahi zongin ah Thuciam Thakte pen Greek lai tawh ki-at hi. Hih Lai Siangtho bu pen a tungin ah Lai Siangtho bu Bible ci-in ah kiciamteh lo in ah, Mangten hih Lai Siangtho bu a cih pen Latin kam pan a hong pai Biblia cih kammal pen a lak uh hi in ah, a khiatna in ah bang hiam cih leh laibu a cihna hi hi. Tua hi in ah hih Lai Siangtho sungah Thuciam Lui pen Hebrew tawh ki-at hi in ah, Lai Siangtho paih pawlkhat ci-in in ah, pawlkhat Aramaic tawh ki-at in ah, tua lo khempeuh a tam lo, tawmno ci khat Aramaic lai tawh ki-at in ah, tua lo teng khempeuh Hebrew lai tawh ki-at ahi hi. Hih Lai Siangtho Thuciam Lui pen Hebrew lai tawh a ki-at tung a original lai pen ah, vowels ci-in ah A, E, I, O, U mah tawh a suahna laimal kihel lo hi. A ki-at tung in ah. Ahi zongin ah, tua ci bangin ah Hebrew pan Greek ah, BC 250 pan 115 kikal hun sungin ah Septuagint ci-in ah, mipil, Greek laisiam mipil 70 ten ah, Greek lai in ah, hih Hebrew panin ah Greek lai in ah hong letkhia in ah, tua pen, tua i zat Lai Siangtho mah tawh hong piankhiat nading a bulpi ahi hi. Tua hi in ah hih Lai Siangtho sungah thu um mipil misiamte in ah nam li, Thuciam Lui pen nam li in na khen in ah, khatna ah a masa Lai Siangtho bu nga teng pen Thukham laibu ci-in ah, tua sungah Piancilna, Paikhiatna, Siampi laibu, Gamlak valna le Thuhilhkikna, hih bu nga teng pen Thukham bu ci-in ah na ciamteh uh hi. A nihna ah Tangthu bu ci-in ah na ciamteh uh a, Joshua, Thukhente, Ruth, Samuel masa, Samuel nihna, Kumpi masa, Kumpi nihna, Khangtangthu masa, Khangtangthu nihna, Ezra, Nehemiah le Esther te pen Tangthu bu ci-in ah na khen uh hi. A thumna ah Pilna le Kabia mah tawh, lakam ci ding hiam ah, tua bangin ah na ciamteh a, tuate sungah Job, Late, Paunak cihte ahi zongin ah, Solomon Late, Kahla cih bangin ah tua teng pen amau pilna tawh kisai ahih kei a leh lakam ci-in ah na ciamteh uh hi. Tua ciang a lina ah prophecy ci-in ah kamsanna tawh kisai in ah, na ciamteh uh a, Isaiah, Jeremiah, tua ciangin ah Ezekiel, Daniel, Hosea, Joel, Amos, Obadiah, Jonah, Micah, Nahum cihte pawl, Haggai, Zephaniah, Zechariah, Malachi cihte pawl pen amau kamsanna tua bangin ah na ciamteh uh hi. Tua mah bangin ah Thuciam Thak zong khen li in na kikhen in ah Gospel ci-in ah Mate, Marku, Luka, Johan teng pen Gospel ci-in ah khatna na khen uh a, a nihna Tangthu bu ci-in ah, Sawltak Lai Siangtho bu pen Tangthu bu na khen un ah, tua ciangin ah Laikhakte ci-in ah na khen uh a, thumna ah, tua sungah Rome, Korin masa, Korin nihna, Galati, Ephesian, Philippi, Kolose, Thessalonika masa le Thessalonika nihna, Timote masa, Timote nihna, Titu te pen laikhak in na ciamteh uh hi. Tua ciangin ah tua laikhak sungah Philippi, Hebrew, James, Peter masa, Peter nihna, Johan masa, Johan nihna, Johan thumna le Jude mate, tua teng pen laikhak in ah na ciamteh uh a, prophecy ci-in ah tua pen, mangmuhna, tua bangin ah khen li in na khensuk hi. I gennopna bulpi ah tua ci bangin ah nidang lai-a na kikhensuk diudeu in ah, tua ci bangin ah i Lai Siangtho hong piangkhia hi. I Lai Siangtho bu, hih bu khat pen kum khat kum nih sung thu a mi ki-um lilia in ah, mipilte ki-um lilia in ah ki-at khawm hi zenzen lo hi. Hih lai Piancil panin ah Mangmuhna kikal pen a ki-at hun sung pen kum 1500 sung bang sau ve in ah, hih laibu sungah a at mi pen mi 40 val deuh khawng hi at hi in ah, tua ci bangin ah kum za tampi sung, AD 1100 BC 1400 panin ah AD 90 kikal sung a ki-at Lai Siangtho bu ahi. Ahi zongin ah hih Lai Siangtho bu hun sauveipi sung ki-at in ah mi a at kibang lo, a mun kibang lo, a tuamtuam, a mun tuamtuam hi mah ta se leh, at deuh kimu ngei loin hi mah ta se leh, hih sungah a gelh, hih Lai Siangtho i deihna, hih Lai Siangtho i gennop bulpi pen a vekin ah ki-unity hi maw taw, kipawlkhawm in ah kithu-khat ngiat hi cih pen mu thei hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah hih Lai Siangtho pen Pasian ompihna, Pasian lamlahna le Kha Siangtho lamlahna tawh a ki-at hi in ah, mi kum 1000 val bang maw taw, kum 2000 tang bang sung huam sunga ki-at Lai Siangtho bu hi mah leh a patna pan a tawpna dong kitukalh lo in ah, a vekpi in ah kilem dimdiam, kithukim in ah a pulak nop a gen nopte pen thukhatin luangkhawm hi cih mu thei hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah Lai Siangtho bangci bangin ngah thei hi hiam cih tak ciangin ah, nidang lai in ah Hebrew, Greek Lai Siangtho bekin om in, tua ci bangin ah Pasian thu um mite, Pasian nasepna, mission nasepna hong kitangzai tektek in ah, tua ci bangin ah hong tangzaina tungtawn in ah North Africa ah Latinte pau kizelhna gamah Pasian nasep ding, mission nasep ding kipattak uh ciangin ah, bang le bang le i Lai Siangtho pen Greek, Hebrew cih bekin hong kicing lo ding ahih manin ah, mi tampi takte i pau lehzat ahi Latin pau tawh Lai Siangtho teikhiat ding cih hong kipankhia uh hi. Tua ahih manin ah Pope Damasus a ci in ah, mipil, laipil laisiam hi Jerome kiangah Lai Siangtho Latin lai in hong letkhia in ci in ah a sawlna tungtawn in ah AD 405 kum ciangin ah, Latin lai in ah Lai Siangtho hong kigelhkhia hi. Tua bangin ah Lai Siangtho pau nam tuamtuam tawh hong kiletsuk, hong kiletsuk in ah, Mang Lai Siangtho in ah bang hun in ah hong kilet hiam cih leh, hong let masa pen John Wycliffe ci in ah, tua pa in ah, tua Latin Vulgate pan ahi zongin ah, tua ciangin ah, Greek Lai Siangtho pan ahi zongin ah, Hebrew Lai Siangtho panin ahi zongin ah, tuate etkak in ah Mang Lai Siangtho hong kipankhia in ah, 1380 kum in ah Thuciam Thak hong zo in ah, 1382 in ah Thuciam Lui hong zo in ah, a vekpi in ah Mang Lai Siangtho bu letna pen hong mansiang thei hi. Tua ahih manin ah amah pen a kizahtakna le thupi a kisatna tungtawn in ah The Morning Star of the Reformation ci in ah minphatna za pia in ah, hih bangin ah khanlawh nading, khantoh nadingin ah zingsawl ci in ah minphatna na pia uh hi. Tua ci bangin ah Mang Lai Siangtho hong kizelsuk in ah, dena siapa pulak om mah bangin ah 1603 kum in ah King James khatna kumpi lukhu hong ngah tak ciangin ah, aman na dang khempeuh sangin ah conference khat samlian in ah, meeting khat samlian in ah, a gam sungah mipil misiam 54 sam in ah, tuate khen guk in khen in ah, tua ci bangin ah Lai Siangtho bu Vulgate pan ahi zongin ah, Hebrew pan ahi zongin ah, Greek pan ahi zongin ah, a letkhia dingin ah, ama min tawh, aman mipil 56, 54 sam in ah khen guk in suah hi. Tua khen guk sung panin ah khen thumte in ah Thuciam Lui Mang lai in let in ah, khen nihte in ah Thuciam Thak Mang lai in let in ah, khen khatte in ah tua Kawlten cianpe uh cih, cianpe i cih maw taw, en i zat loh, sanggam RC te na zat, tua pen khen khatte in ah na letkhia uh hi. Tua bangin ah, thupiakna tawh 1611 kum ciangin ah New King James Version ci in ah King James Lai Siangtho bu let hong zo siang uh hi. Tua ci bangin ah Mang Lai Siangtho bu maw taw, bu nih bu thum hong khang toto in ah, 1952 kum ciangin ah Revised Standard Version cihte hi zongin ah, 1970 ciangin ah New English Bible cihte hi zongin ah, 1971 ciangin ah New American Standard Bible cih bangin ah, Lai Siangtho nam tampi tak maw taw, tuate tungtawnin ah, tuate makaihna lamlahna tungtawnin ah Lai Siangtho bu tampi tak kingah thei, kimu thei, kisimkhia thei hi. Inah nidang lai inah dena ka bula ka om mah bang Lai Siangtho pen pawlpi makaite bekin nei inah, siate bekin nei inah, nautangte in kisim kha thei lo maw taw. Tua ci bang inah Lai Siangtho letkhia, atkhia, makai, pawlpi makaite phalna om lo a, Lai Siangtho nei a om le pen kimanin kikhumin, Lai Siangtho atte bang a kithat ngiat hi. Tua zahtan ah Lai Siangtho haksa inah ut bang inah kinei thei lo hi. Ahi zong inah Pasian inah ahi a kammal pen hui in kem ahih man inah thu um mite inah a sim theih nading, thu um mite khut sungah a ngah theih nading inah Pasian inah lam tuamtuam, lam tuamtuam zang inah na ompih inah na kalsuanpih hi. Tua bangmah inah ei Kawlgam ah zong Judson in maw taw, ei Kawl Lai Siangtho hong letsak ngiat hi. Tua bang inah Lai Siangtho a hat laitak inah thong sung khawng ah maw taw, a lamdang, a lamdang tak inah Kha Siangtho in lamlak ngiat inah, a zite khawng in maw taw, lukham tuam sung pan khawng inah selsimsak inah tua tungtawn inah thong sung khawng tung thei maw taw. Tua kawm inah Lai Siangtho letnate pen kikhawl tuan lo inah zom toto, zom toto inah Pasian lamlahna ngiat tawh Kawl Lai Siangtho bang maw taw, a lamdang tak inah Pasian hong ompih ngiat inah a kinei thei hi hi. Tua ahi zah khat inah tu dong, tu ciang nangawn Kawl Lai Siangtho pen hoih, hoih cih takin hoih inah Judson Topa bawl pen a dang a leh sawm uh hang inah a dang dang tawh bawl sawm, a kheng sawm uh hang inah tua za hoih, tua za a kizang a hoih kammalte ama sang hoih zaw ding inah a kikhek zo tuan lo hi. Tua bangmah inah ei hih ei zat, ei Tedim kampaute zat Lai Siangtho pen 1915 kum inah, Khup Topa inah Kam Hau Pau tawh, Gospel Mahte ung mate, Mahte lungdamna Mahte pen hong letsak inah, tua ciang inah 1931 ciang inah Pau Cin Hau Lai tawh, Mualtung thuhilhna teng hong letsak inah, 1932 tak ciang inah Kam Hau Pau tawh inah i thuciam thak teng khempeuh hong zawhpih hi. Tua khit tak ciang inah hih Lai Siangtho nasepna tawh kisai inah nakpi takin kihanciam inah Sia Kam Khua Thangte mah ahi zong inah ei mi lakah madawk mipil maw taw, lai theite inah nakpi tak inah hong hanciam tohna tawh 1977 ciang inah hih ci bang inah thuciam lui, thuciam thak kigawm Lai Siangtho bu, bu khat pen, Pasian tungah apna lungdam kohna kinei thei hi. Tua bang inah Pasian inah ama thu, ama hong hopihna, amah tawh i kizop theih nading inah hih ci bang inah a manpha mahmah Lai Siangtho eite kiangah i ngah theihna a tom inah tua bang ahi hi. Tua ahih man inah hih Lai Siangtho pen Pasian humop hi ci inah Pasian inah ama kammal, Pasian inah ama i gennop thu le la khempeuh hih a kammal sungah, Lai Siangtho sungah koih inah tua tungtawn inah ama deih Pasian i lungsim, mite i pianziate khempeuh pen hih Lai Siangtho tungtawn pan inah kimu thei hi. Tua ahih man inah Lai Siangtho Pasian humop i cih ciang inah Lai Siangtho gelh mite in amau nuntak zia, tua hun a om zia tawh kizui inah Lai Siangtho a gelh laitak un ah Lai Siangtho kigelh cilna khutgelhte ah a khialh loh, a khialhna a kihel khak loh nading inah Kha Siangtho in cing a, a makaihna uh i gennopna bulpi ahi hi. Mipil mi minthang Gosen a cih pan bang ci hiam cih leh, Pasian humop i cih ciang inah Lai Siangtho gelh mite tungah a kigelh, a kigelhkhia thei lian lo Kha Siangtho nasep vangliatna hi inah, a kammal zat dingte a tenna nangawn uah makaih a, khialhna le nusiat khak a neih loh nading uh a makaihna hi hi, ci inah na pulak hi. Tua ahih man inah tuni inah hih Lai Siangtho Pasian humop, Pasian ompihna Lai Siangtho pen tuni in ah eite in suakta takin ngah thei bek tham lo in ah sim thei, Pasian makaihna tawh, Pasian lamlahna tawh a kigelh Pasian kammal Lai Siangtho ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah denai simna Lai Siangtho sungah i lut kik ding a, i nuntakna sungah Pasian kammal, Pasian ompihna tawh a gualzo nuntakna thupha ngah i suah theih nadingin ah hih denai Lai Siangtho nuntakna tawh tha la khawm leng, i simna tawh tha la khawm leng cih lunggulh ing. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah tan la eng miawng ci-in ah mate, lamlak ding maw tawh a dihkah a diakin ah vanleng hawlte khawng bangin zang tan la eng miawng ci-in ah tuate i mu ngei diam ah, tuate hun, tua limiat tak ciangin ah tua in ah kawkna mun nam gian nei in ah tuate in ah, nisuahna, nitumna, leilu leitaw ahi zongin ah, tua ciangin ah a sih miau, a sih tawng maw tawh, a nau miau, a nau tawng cih bangin ah kawkna nam gian na nei dimdiam hi. Tua bangmah in ah hih Lai Siangtho in zong i nuntakna ah i gamtat hoih nadingin, i kalsuan zia ding, Pasian bang ci up ding, Pasian bang ci muan ding cihte a kipan lamlak theih dingin ah hih Lai Siangtho tungtawnin ah, thugiat tawh kikumsuk ding hi hang. Khatna, Lai Siangtho in ah eite gamtat zia ding, eite nuntak zia ding hong pulak hi. Tua ahih manin ah tuni in ah tua tan la eng miawng pen i zat ding tak ciangin ah ip sung khawng kipuapua lo in ah i mai-ah i muh theih dingin ah lam hong lak dingin ah kikoih hi. Tua bangmah in ah tuni in ah hih Lai Siangtho mahmah zong ei lamlak dingin ah i sim det kul a, i nisim nuntakna ah mun khat khawngah koih dap in ah koih suak cih bang hi lo in ah i sim det kul ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Lai Siangtho in ah i nuntakna, i kalsuan zia ding hong lak, i lampai nading, i nuntak zia ding lak Lai Siangtho ahi hi. Tua hi denai Lai Siangtho simna mah bangin, ka ta aw, ka thukhamte mangngilh ngei kei in, kong thupiakte zui tawntung in ci-in ah na pan hi. Tua bangmah in ah tuni in ah a gualzo thupha ngahte i nuntakna i et tak ciangin ah Pasian thu, Pasian i piak thukhamte na zui tinten un ah na khahsuah ngei het lo hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i nuntakna sungah nambat khatna ah i gamtat nading, i khuahek zia dingte nangawn ah hih Lai Siangtho in hong hilh hi cih pulak nuam hi hang. A nihna ah kiniamkhiat nading in ah, i kiniamkhiat theih nadingin ah hih Lai Siangtho in ah a tawntungin ah eite lam hong lakin ah hong hilh tawntung hi. Tua ahih manin tuni in ah kiniamkhiatna cih tak ciangin ah dena Suanno in ah hong makaih laitakin kei le kan kuanpihte in bang hi lel hiam cih a pulak khak mah bangin ah David kumpipa nuntakna i et tak ciangin ah kumpi hi in ah, Israelte kumpi hi in ah, vangliatna minthanna khempeuh a nei kumpi hi mah ta se leh, kei le ka innkuanpihte in bang hiam ci-in ah Pasian mai-ah ki-ap in ah, Pasian mai-ah kiniamkhiatna limpua in ah a omna mu thei hi hang. Tua bangmah in ah tuni in ah i nuntakna sungah Pasian mai-ah kiniamkhiat ding hi hang. Pasian mai-ah kiniamkhiatna, kiniamkhiat theih nading Lai Siangtho in ah eite hong lak hi. A thumna ah thuman thutak i muh theih nadingin ah Lai Siangtho in ah hong lak hi. Tua ahih manin ah Johan a lian 18, a neu 38 i et tak ciangin ah Pilat in ah Topa Jesu thu a sitsit tak ciangin ah Topa Jesu mawhna khat zong mu lo, a man ahihna mu ngiat hi. Tua bangmah in ah ei Khristiante zong i man theih nading, thutang tawh i din theih nadingin ah Lai Siangtho sim tawntung ding hi hang cih pulak nuam hi hang. Tua ciangin ah a lina ah hih Lai Siangtho in ah Pasian i up theih nading, Pasian i muan theih nadingin ah a tawntungin ah hong pulak hi. Tua ahih manin ah upna muanna i cih pen thu um mi khat a dingin ah nakpi takin thupi in ah, tuni in ah hih Lai Siangtho tungtawnin ah en Pasian um thei, mu thei, muang thei hi hang. Tua ahih manin ah Abraham in ah Egypt gam panin ah Kanaan gamah a sapkhiat laitakin ah upna muanna bek tawh na kalsuan hi. Tua bangmah in ah i nuntakna sungah hih Lai Siangtho in ah upna muanna hong guan takpi ding hi cih pen a thakin ah kiphawk pah nuam hang. A ngana ah Pasian deihna, Pasian lungsim hong phawkkhiasak thei hi maw taw Lai Siangtho in. Tua ahih manin ah tuni in ah hih Lai Siangtho i sim tak ciangin ah hih Lai Siangtho sungah Pasian in bangci dan deih a, Pasian in ah a zi a tongte koici dan hiam cih pen hih Lai Siangtho tungtawn panin ah mukhia thei ding hi hang cih pulak nuam hi hang. Tua ciangin ah a gukna ah Lai Siangtho in ah kiniamkhiat nading gelh hi. Tua hi in ah Pasian in ah ama mai-ah a kiniamkhiatte Pasian in lamto in ah ama mai ah nuai-ah kiniamkhiatna tawh gamtatna pen Pasian in ah ama mai nuai-ah a sanhuai biakpiakna ahihna zong mu thei hi hang. Tua ciangin ah a sagihna ah pilna, siamna le neih le lamte pen i ngah theih nadingin ah hih Lai Siangtho in hong hilh hi. Tua ahih manin ah tuni in ah sawm ah khat ahi zongin ah citpiakna, mission adingin ah piakkhiatnate Pasian in ah piakkhiatna tawh kisai ama tapa mahmah ei thum, ei leitung mawhnei mite adingin piakkhiatnate ahi zongin ah piakkhiatna tawh kisai Malakhi sung khawng ahi zongin ah tampi tak mu thei hi hang. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho tungtawn in ah Pasian in ah piakkhiatna, pilna, siamna, hauhnate ngah theih nading hih Lai Siangtho sungah na koih hi. Tua ciangin ah a giatna ah eite nungzui mite i suah theih nadingin ah hih Lai Siangtho in hilh hi. Topa Jesu in vantunga a kahtoh ding tak ciangin ah nungzui na suah nading un ci-in ah, nungzui te na suah nading un ci-in ah Topa Jesu in a vaikhak mah bangin ah tuni in ah ei ama nungzui, ama thupha, ama hoihna i muh theih nadingin ah hih Lai Siangtho i simna tungtawn in ah Pasian in a thakin ah ama hoihna, ama nungzui suah theih nadingin ah a thakin ah hih Lai Siangtho tungtawn in ah hong lakkhia ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah lai-at siampa khat in ah bang ci hiam cih leh, hih Lai Siangtho pen Pasian lungtang, Pasian lungsim kigelhna laibu ahi hi ci. Tua bek tham lo in ah mite in ah, mite in bangci piankhiat a, mite in bangci gamtat ding a, mite i pianzia hong piankhiatna laibu zong hi. Tua bek tham lo in ah gupkhiatna, tatkhiatna hong piankhiat nading lampi zong hi. Bek tham lo in ah thu um mite lungdamna, kipahna laibu zong hi ci-in ah na pulak hi. Tua bangmah in ah tuni in ah i nuntakna sungah hih Lai Siangtho in ah bangci kalsuan ding, khuamial sungah meivak bangin ah bangci kalsuan ding cih teng lak a, i nuntakna sungah i picin theih nadingin ah, a khangcing i suah theih nadingin ah, an bangin ah, maw taw, Lai Siangtho sim in ah, an i nek bangin ah Lai Siangtho i nek kul a, tua bangmah in ah tuni in ah thu um lote, thu um lo mite lakah i gamtat khialh loh nadingin ah lam hong lak ding, maw taw, i makai lam hong lak ding Lai Siangtho pen limtakin ah pom in ah len in ah i sim ding pen nakpi takin thupi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah galkap pa in ah galdo dia pai ciangin ah a namsau tawh tawi in ah gal a do bangmah in ah tuni in ah i Khristian nuntakna sungah hih Lai Siangtho tawi in ah kha galdona, maw taw, Satan galdona ah i zat ding Pasian kammal Lai Siangtho ahi hi. Tua bek tham lo in ah vanleng hawlten tanglai engmiau a kisap mah bangin ah tuni in ah eite zong i Khristian nuntakna ah, i kalsuanna ah, i khualzinna ah i lawhcin theih nadingin ah hih Pasian kammal Lai Siangtho zang, sim, tawi tawntung ding hi hang cih pen kipulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah hih Lai Siangtho Pasian kammal, Pasian hopihna, Pasian awnem i zak theih nadingin ah a thu sim in ah i nisim nuntakna ah sim tawntung in ah thungetna ah hun tampi sung hih Lai Siangtho tawh i kikholh a, hih Lai Siangtho sim a, hih Lai Siangtho i zat leh a gualzo nuntakna, a thupha sang nuntakna ngah ding hi hang. Tua ahih manin ah Pasian kammal a sim semsem leh Pasian thu sungah nuam a sa leh Pasian hopihna za semsem dingin ah Pasian in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam ei. I hun tuni-in ah Pasian phatna langsa Sia Kim Pu mah ciangte ahi zongin, Vannu le Sawsawm ahi zongin ah nakpi tak lungdam hi hang. Khutbetna tawh lungdam ko ni guai. Ei, nakpi tak lungdam hang. Teci pan nang nei a tate a diakin nusian tun zong nakpi tak lungdam hang. Tun Lalpu in ah hun khat deih manin ah Lalpu Secretary pu hun khat pia ni. Hehpih takin ah, a min ki-at lo khat, sawma khat ah, 135 om in ah tua dente, makaite tungah hong pia leu cin cih gen nuam pak hi ing ei, lungdam ei. Lungdam ei. Sawma khat ahi zongin mission a ding ahi zongin building a ding ahi zongin a cih bang i lai tungah kigelh ahi mah bangin na min uh na gelh un la, na na piak leu cin a munmun ah na na tung ding hi ci zong pulak nuam a ngei. Nakpi tak lungdam hang tuni. Pasian thupha hong pia in ah i hun pha, a hun pha nuamtak ngahsak bek tham lo. Mahatma Gandhi in ah hih Lai Siangtho bu pen na sim gige hi tuak ahi ve. Mi minthangte, Napoleon te zong Lai Siangtho na na sim in ah gam na makaih uh hi. Aung San Suu Kyi mahmah in zong Lai Siangtho simin na kalsuan hi. Mipil, misiam, makai ahite in Lai Siangtho na sim uh hi. Tuni-in ah eite zong Pasian tate ahih manin ah i zak kammal om bangin compass ci-in ah, vanleng hawlte in zong a neih mah bangin ei Khristian ten ah i nuntakna ah hong makaih ding i Lai Siangtho bu na hi mawk hi. Tuni-in Lai Siangtho sim ciat ding hi hang. I zak kammal om bangin Lai Siangtho sim lehang tua Lai Siangtho nang makaih ding a, tua Lai Siangtho nang kalsuanpih ding a. D.L. Moody in ah Pasian thugen minthang mahmah D.L. Moody in bang ci hiam cih leh, mawhna tawh na kigamlat theih nading Lai Siangtho sim in ci mawk ahi ve. Tua manin ah tuni-in i nuntakna hong kalsuanpih ding pen Lai Siangtho bek hi. I vekin dingto ni. Sia Pau a mai-ang pai inla hehpihna tawh lungdam kona, hun zawh lungdam kona hong neihsak ding ahi zongin, i nek le dawn adingin Sia Pau in thungetna hong neihsak ding a, Sia Thang Bawi in ah tuni hong ki-ap thakte na na kalsuanpih in ah i khut kilen ding a, tuni a hun nuamtak i ngah mah bangin mai nipi ciang zong hun nuamtak ngah kik ding hi a. Tua dingin ah tuni-in kong zawn hi. Pasian in tuni-in eite hun nuam hong piak mah bangin mai nipite hun nuam khat ngah kik ding hang a, tua hun sungah, tu kikal hun sungah Pasian kalsuanpih in, Pasian hoihna tawh gualzawhnate ngah ding, i lungtupnate tangtung ding hi hang cih zong tuni-in kong pulak nuam hi. Lungdam kohna, thungetna, an nek ading thungetna Sia Pau neihsak ding hi. Vangliatna le minthanna tawh kidim kote biak Pa Pasian, thupha hong pia in ah tuni in ah na ni siangtho ni in ah na tate hih zah hong kaikhawm in ah nangmah min phat khawm bek tham lo in ah Topa, na kammal Lai Siangtho tangthute manpha takte za-in ka zaknate uh Topa Pasian nuntakpih ngiat dingin nangman mimal kim thupha a thakin pia ta in. Tuni ka zak thute uh Topa nangman nguaksuaksak loin ka nuntak sung tawntung uh hong makaih ing Lai Siangtho ahih lam tel in ah, Pa Pasian, mimal khat kim in ah Topa Pasian mailam ciangin a tam zaw sesem in ah ciapteh theih nai zongin ah Pa Pasian, hih kammal Lai Siangtho a thupisak zo Zomi na tate ka hih theihna un thupha a thakin pia ta in. Ka zak uh thute hong humop inla ah Pa Pasian, nangmah humop Lai Siangtho mah bangin kote in ah Topa ka lungsim tawng vong ngelh in, thupha nong piak in thu kong ngen uh hi. Pa Pasian aw, dan ciangin ah ka zatung nek le dawnte mah zong thupha hong pia inla ah, a zang ing na tate mimal kim nuntakna Topa cidam thahatna le taksa kha tha-no suakna hong hisak in ci-in, tuni hun zong zawhpihte lungdam ko in Jesu Khazih min suangin thu ngen ung, kote biak Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, Topa thupha.